Yate kiman jun moikhan farmers khan sai kena ase, nijor nijor la jaga te aru bosti te ki kuribo na koina mon dukh hoi kena thaka khan karne, moi etu video loi kena ahise, to skip nakuri na last tak sabi. Manu la jaga tu kinaka advance jai ase aru kina business kuri ase koina etu dikhai dibo, to sabi de koina etu janai di ase first te. Chalo guys, etu tu sob na, etu onion ase de, moi dikhai di ase, sob onion laga sabi to. Wow, manu la jaga tu iman enaka kure, sabi. Moi dikhai di ase, sob etu kiman dikhi ase, sob onion ase, piyaj. Dekho. Wow, sabi, etu tahan kina ulai de, moi dikhai di ase de. Sabi, after 4 months, etu khan sob ulai dibole ase. Only 4 months major te sabi to. अच्छा है कि नहीं? अच्छा है, बहुत अच्छा है, देखो। See, I'll show you. देखो, wow. वहाँ पर भी जाइए, देखिए। कहाँ पर? यहाँ सब कुछ है। हाँ। Shop, lemon shop. ओ हो हो। वो लेमन शॉप है वहाँ? Yes, yes. Okay. Lemon shop, people are coming the lemon shop. Oh. Utu tak ase de, sabi to moi sob dikhabole napare. Bisi ase na, etu hua karne. Manu kinaka business kure, sabi na. यहाँ पर किलो में कितना होगा? 1 किलो में 20 रुपए। 1 किलो में 20 रुपए। 20 रुपए, कभी 30 रुपए जाती है। ये तो 10 रुपए की जाती है। 10 रुपए? और बहुत बड़ा होते हैं ना, वो 20 रुपए, 30, 40 रुपए। Okay. कितनी छोटी बड़ी से रेट होते हैं। Yate moikhan farmers khan karne kiman jun sai kena ase, ekta duita kobole mon jai ki etu tu moi ekta example dikhai dia la ase manu la jaga. To moikhan tu bhabna kure khali government job etu hi bhal ase ni koina bhabna kure. Hoile bi enaka nohoi. Moikhan kam kuribole bishi ase. Etu tu ekta example dikha la ase. Alag alag ase moikhan kam kuribole. To manu sabi. To 1 mohina, 2 mohina major te kiman poisa komai ase. To moikhan ke bi enaka komabole chance bishi ase. To etu karne mon dukh nakuribi aru nijor ke ki blessing ase etu tu narukhi kena kam kuribi koi kena yate moikhan kiman sai kena ase farmers khan ke bi moi etu kobole mon jai. Hoi, moikhan tu kam kuribole tu mon nai aru lobole tu mon jai, enaka la mon ekta ase na, hoile bi moikhan kam kurile kha lua tu enakai pabo. To manu etu 2 mohina, 3 mohina karne tahan eman dukh paise, hoile bi tahan 4 mohina piche te tahan kiman enaka dukh pa laga fruits paise. To etu nisna moikhan sob enaka narukhi kena enaka ekta manu la example lobo de koina yate moikhan Naga manu khan kiman sai kena ase aro especially kheti te jai kena dukh pa khan ke koi ase. Khali moikhan bhabna kure dhan lagabo aro ki ki khan chutu mutu lagabo, khali moikhan choka te khabole lai bhabna kure. Hoile bi moikhan ki kure etu tu moikhan last tak nakure na aro mane manu ke moikhan business kuru saman moikhan nakure. Etu karne moikhan ki kurile bi enaka bhal para enaka kuribo de koina apni khan ke bi etu koi di ase, mon dukh nahobo nimite. Yate la khan tu mane nijor nijor laga kam kuri kena kunba khan tu etu coconut laga aru kunba khan lemon laga bi moi dikhai dibo. Lemon laga bi ase. To etia tu moi etia piyaj laga etu dikhai dia la ase. Etu moi sob tu round kuri napare hoile bi etu moi la phone te kiman dikhe sob tu etu tu etu onion laga etu ase de, garden ase de. Iman dangor etu sabi ro. Wow, etu dangor khan ni. Kiman dangor ase etu sabi ro. Sabi. Sabi. Wow. Pura etu tu sabi tu etia olai dia. Etu sabi moikhan la jaga hoile tu ki jane ek rati major te chur kurina pabo thaka. Poila moi brother Tinglem laga ke bi dikhise. Etu adua na chur kurina pa tu. To etu nisna moikhan phale tu moikhan Naga manu la mindset tu alag ase na. Mane kunba ke bia nalagibi kilo koile besi bhag moi ena dikhe na. To yate tu bahar te tahan business kuribo, tahan dukan khulibo hoina bi bahar te ene rakhi de tahan na. To etu kun bi nathore to etu saman khan ke. Hoile moikhan la hoile tu, moikhan phale hoile tu olop pahuri kena rakhile bi bhangai dina pai, aru ki ki chur kurina pai to. To moikhan la mon tu etu ase, moikhan Naga manu la. Etu karne etu change kuribo koa la. Etu khan tu koile pomegranate laga ghas khan ase de. Moi kiman dikhai ase, sob etu la ghas khan hi ase.